Sunday School Bo egameni ausi babuti le likaJesu. Santa Sekolo. Amen. Amen. Ngithanda ukubonga ithuba engilitholile namhlanje. Ke rata ho leboha. Ngishare nje okusenhliziyweni yami. Ke bue se se pelong ya ka. Amen. Amen. I'll be very short, bazalwane. Ke tlo ba mokgutshwana. Amen. Bengisacela ningifundele uPsalms chapter 4 verse 8. Ke kopa re bale buka ya Psalms chapter 4 verse 8. Psalms chapter 4 verse 7 to 8. Besalema chapter 4 from verse 7 to 8. Omunye abambe uIsaiah 26 verse 3, bese futhi eyokugcina uSecond Chronicles chapter 20 uverse 14 to. Ngiyacela ningifundele ngesiNgisi ebese sifunda ngesiZulu. Amen. Psalms chapter 4 from verse 7 to 8. Fill my heart with joy when their grain and new wine abound. In peace I will lie down and sleep, for you alone, Lord, make me dwell in safety. Cela ningifundele ngesiZulu Psalms chapter 4 verse 7 to 8. Injabulo enhlizweni yami edlula eyamabele abo newayini labo sekuvamile. Ngiza kucambalala ngokuthula ngilale ubuthongo, ngokuba wena Jehova wedwa ungihlalisile ngokulondeka. Amen. Isaiah 26 verse 3. Isaiah 26 verse 3. Inhliziyo eqinileyo iyayilinda ngokuthula okupheleleyo, ngokuba yethemba kuwe. Isaiah 26 verse 3 in Amplified says, "You will keep in perfect and constant peace the one whose mind is steadfast, that is committed and focused on you in both inclination and character, because he trusts and takes refuge in you with hope and confident expectation." Amen. Cela sifunde u2 Chronicles chapter 20 from verse 14 to 22, ebese eyajumpa uya ku 29. First Chronicle chapter 20 from verse 4. 14. From verse 14. Second Chronicles chapter 20 verse 14, ungasifundela, Mamzondi? Verse 14. Verse 14 to 22. Verse 14. Kwase kufika umoya kaJehova phezu kukaJahaziyeli kaZakaria kaBenaya kaJahiyeli kaMathaniya kaMlevi, amadoda emadodaneni kaAsafi phakathi kwebandla. Wathi, "Yizwani nina nonke bakwaJuda nabakhileyo eJerusalema, nawe Nkosi Jehoshafati, usho kanje kini uJehova uthi, ningesabi, ningapheli amandla ngenxa yalesi sixuku esikhulu, ngokuba impi ayisiyo eyenu, ngekaNkulunkulu. Yehlelani kubo kusasa, bhekani bayakukhuphuka ngomnyango wasesisi, niyakubafumana ekugcineni kwesigodi ngaphambi kwehlane laseJeruweli. Akusikho okwenu ukulwa lezi zimpi, zehleleni nime, nibone ukunisindisa kukaJehova. Nina Juda neJerusalema, ningesabi, ningapheli amandla, phumelani kubo kusasa, ngokuba uJehova unani." Wayesekhothama uJehoshafati ubuso bakhe bubheke phansi. Wonke amaJuda nabakhileyo eJerusalema bawa phambi kukaJehova bekhuleka kuJehova. AmaLevi, abantwana bamaKohati nawabantwana bakaHarati bakoKahari, asukuma ukumdumisa uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngezwi elikhulu kakhulu. Bavuka ekuseni baphuma baya ehlane laseThekowa. Ekuphumeni kwabo uJehoshafati wema wathi, "Ngizweni Juda nani bakhileyo eJerusalema, kholwani. kuJehova uNkulunkulu wenu niyakuqiniswa, kholwani ngabaprofethi bakhe niyakuphumelela. Verse 22. Verse 22. Lapho sebeqala ukuhalalisa nokudumisa, uJehova wabeka abaqamekeli babantwana bakwaAmoni nabakwaMowabi nabaseSiriya ababefikele eJuda banqotshwa. And verse 29. Verse 29. Ingebhe ngoNkulunkulu yaba phezukwayo yonke imibuso yamazwe lapho isizwile ukuthi uJehova wayelwile nezitha zakwaIsrayeli. Amen. Sis Happy, ngicela ungifundela uverse 22, verse 23 and 29. Verse 22. And when they began to sing and to praise, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which came against Judah, and they were smitten. For the children of Ammon and Moab stood against the inhabitants of Mount Seir, utterly to slay and destroy them. And when they made an end of the inhabitants of Seir, everyone helped to destroy another. Verse 29. And the fear of God was on all the kingdoms of those countries when they had heard that the Lord fought against the enemies of Israel. Verse 30. So the realm of Jehoshaphat was quiet, for his God gave him rest round about. Amen. Amen. Father, we thank you for your word. Thank khuluma ngalo namhlanje impilo zethu zishintshe egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen bazalwane. Lapha esifunda khona first in Psalms 4. Mo ne re balang teng bukeng ya Psalms chapter 4. IBhayibheli lisilandisa ngomkhuleko owenziwa uDavid. Bibele re jwetsa ka thapelo e ne e etswa ke David. During this time there's drought eIsrael. Ka nako eno no na le somiso ko Israel. As uSisikhanya was sharing earlier ukuthi there are things that we go through Ha ne a se ka yana tjho. ngenxa ye disobedience. Ho na le ntho e re fetang ho sona ka lebaka la ho So sa nangu mamele. Israeli oyizwe elivela kuNkulunkulu Hona facing a drought. Ke se setjhaba sa Israel se hlahang ho Modimo se shebane le Bafacea somiso. isomiso Ba shebane le somiso. esikhathini seharvest. Ka nako ya hore ba kotule. So ngalesi sikhathi seharvest Ka nako bona ena ya ho kotula there is nothing, hallelujah. ha hona letho. And so David mawufunda wonke chapter 4 wa Psalms. Ha o bala buka ya He chapter is 4 kaofela. reprimanding them because just because sebevelelwe inkinga they have gone back to their gods. Wa ba kgalella hobane se ba hlaheletswe ke bothata se ba batla ho Just kgutlela ho because Modimo. sebevelelwe inkinga they decide to sacrifice, benze wrong sacrifices. Ka lebaka la hore se ba hlahelwe ke mathata ba nahana taba tsa hore ba Uyabatshela sacrifice. uthi do right sacrifices. Wa ba jwetsa hore etsang di-sacrifice tse lokileng. Ubheke kuNkulunkulu, ukhuluma noNkulunkulu uthi you have given me joy. O shebile ho Modimo o re wena o mfile thabo. He says greatest joy. O re thabo e kgolo. Uthi idlula abane harvest E re ho feta ba kotuleng. nabane wine. Le ba ba nang le wine. Therefore I will sleep soundly. Ho shong nna ke tlo robala hantle. uDavide akakayiboni iharvest. Davida ha so kotula. uNkulunkulu akakamphenduli uIsrael, akakamphenduli ngisho uDavide emkhulekweni wakhe. Modimo ha so arabi bana ba Israel, ha so Kodwa arabi he is saying I will sleep soundly. Empa o re nna ke tlo robala I will hantle. sleep in peace. O re ke tlo robala ka kgotso. Because uthemba uNkulunkulu. Hobaneng yena na tshepa Modimo. Imessage yami namhlanje ithi trusting in the Lord. Molaetsa o ka kajeno re tshepang ho Modimo. The definition of trust in easy terms is to believe in the reliability, the truth or the strength of someone or something. Ke ho dumela ho nnete kapa ho matla wa ntho o dumelang ho yona. Usukuthemba amandla ento. O tshepa matla wa ntho. Uthemba ukuthembeka kwento. O tshepa ho tshepahala wa ntho eo. Ungakaboni kwenzeka. O so bone o etsahala. This is David declaring me. Yena ke David o declare-ang. Kulesi sikhathi when people are going ngapha nangapha. Ho dinako tse batho ba ya ka kwa le ka kwa. I will sleep soundly and in peace. Ke tlo robala ka kgotso. Ukukhuluma kwendoda edecidile ukuthi ngizomthemba Ke o uNkulunkulu. bua monna nkileng qeto ya hore ke tlo tshepa Whether in Modimo. famine or in plenty. Hore ho na le somiso kapa dijo di le ngata. Uthi usunginikezile the greatest joy. O re ile thabo e kgolo. Ngoba the greatest joy is not having izinto zonke esifisa ukuba nazo. Hobaneng o ba na le thabo e kgolo ha se o ba na le Kodwa ntho e re ukuba batlang. naye. Empa ke o ba na le yena. uDavide akakamboni uNkulunkulu ephendula uIsrael. David a so bone Modimo a Kodwa araba uthi I will Israel. sleep soundly. Empa o re ke tlo robala ka kgotso. The reason we are failing to enter the rest of God Ntho e etsang hore rona re se ke ra kgona ho kena is kgotsong ya because Modimo. we are lacking to trust his reliability. Ke hobaneng re hloleha ho mo tshepa. Yes, siyakholwa kodwa asithembi reliability yakhe. Eya, re a dumela empa rona ha re tshepele ho That matla wa is why we hae. are having sleepless nights. Ke ka hoo re sa kgone le ho Ngoba robala. kahle kahle akusikona okwethu asiyidale, Hobane hantlentle asiyidalile. ha se ntho tsa rona ha re a ihlahisa So rona. David uyakhetha ukuthi instead of stressing ebusuku, David o nka qeto ya hore instead of hore yena a stress I am going bosiu, to trust God. o re ke tlo tshepa Modimo. Instead of ukwenza izinto abanye asebezenza, Instead of hore yena a etse ntho tse batho ba bang ba di I am etsang, going to trust God. o re yena o tlo tshepa Modimo. Ukuthi uDavid is reprimanding abanye abantu who are seeking help ezangomeni. They are seeking help entweni kuthiwa hambani niyozama laphaya. Ba re tsamayang lo leka kwana. Ingoba bamthembanga uNkulunkulu. Hobaneng ne ba sa tshepa Modimo. But if you decide in your heart Empa ha o ka qeto ke pelong ukuthi ya hao ngibona ngingaboni, hore ke bona kapa ke I sa will trust the bone, Lord. ke tlo tshepa Modimo. Uthi uIsaiah 26, Buka Isaiah 26 e re, the Lord will keep him Modimo o tlo o metsa, in perfect peace. o tlo mo kenyela kgotso. Onhliziyo yakhe nongqondo yakhe Yo kelello ya hae le pelo ya has hae. decided to stay. Nkile kuye. qeto ya hore e dule ho yena. Iyodwa into ezowenza ukuthi singabi ne-stress. E nngwe fela ntho e tlo etsa hore rona re se ke ra Iyodwa into ikgathatsa. ezowenza ukuthi siphile in abundance. E nngwe fela ntho e tlo etsa Ukuthi hore rona re phele ho sa sinqume that we feleng. will stay on him. Ke hore rona re hlole hore re dule ho yena. Sibona singaboni. Re bona kapa re sa bone. Hallelujah. Hallelujah. uDavid is able to trust the Lord. Davida o tshepa Modimo. Ngoba umbonile uNkulunkulu. Hobaneng o mbonne Modimo. And ukumbona kwakhe ubedepende kuyena Ene kuphela. ho mbona wa hae yena dependile ho yena Uma fela. usazocabanga ebusuku ukuthi mhlawumbe umalume wami engangisiza. Ho ka tlo nahana bosiu hore mohlomong malome wa ka o tlo Mhlawumbe nthusa. mangenza u1 2 and 3 ngisho Mohlomong ha ke kuye. ka etsa se le sela. Ngithi 1 2 and 3 mhlawumbe mangayiphatha kahle mhlawumbe mangamseva. Mhlawumbe He ha ke might do itshwara something. hantle. Awulele because you have plan B. Ha wa robala hobane wena o But phela haholo. uDavid is only trusting the Lord. Empa Davida o tshepile Ngoba Modimo. umbonile uNkulunkulu ekwi-wilderness. Hobaneng o mmone Modimo o le hara wilderness. Engenamuntu osesayidini Ho lakhe. sena le motho pela But he hae. just decided Empa yena ka ukuthi qeto ngizomthemba hore ke uNkulunkulu. tlo mo tshepa Modimo. Angakhohlwa ukuthi uNkulunkulu umsusephi. A ska lebala hore Modimo o Into ntlisitse eyenza kae. ukuthi uNkulunkulu esesenzelile iy'mangaliso. Ntho e etsang hore Modimo sa etse Ebese tse mese sibhekana nenkinga. Bese re shebana le mathata. Bese siyabuyela ey'nyangeni. Bese re kgutlela Ebese dingakeng. siye kuthiwa awuzame la. Bese re ra mo It's lebang re because tsamaya. sikhethile ukukhohlwa Hobaneng rona re ukuthi uNkulunkulu usisusephi. hore Modimo re nkile kae. Ngalesi sikhathi abantu bekhohlwa Ka nako ya batho ne ba ukuthi lebala. uNkulunkulu uyena obaphe lowo Hore msebenzi. Modimo ke yena ba fihla Bazothatha the very same money Ba tlo nka yona abayithole tjhelete eo. kuNkulunkulu Ba ifumaneng ho Modimo. bayonikela ngayo Ba lo ezangomeni neela ka yona ho dingaka. ngoba bakhohliwe. Hobaneng ba lebetse. They choose to forget Ba kgetha ho lebala. ukuthi ngila engikhona it's because of God. Hore ke mo ke le teng ka la Modimo. uDavid decides Davida o nka qeto. uyanquma ukuthi ngisho ngabe O kwenzakaleni nka qeto hore o I will look etsahalang. to the Lord. Hore ke tlo shebela ho Uma Modimo. ukhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni, Ha o lebala hore Modimo o ile wa etsetsa no eng. doubt you will experience depression. Ha ona doubt e tlo tlisa kgatello ho uDavid wena. akasho ukuthi angiyiboni i-crisis. Davida ha re ke bone maemo. Akasho ukuthi yena yedwa God has provided for him. Ha re ke yena fela Modimo a Kodwa uthi hlokometseng. kuyona i-drought esikuyona. Empa hore ho ona I maemo will ao. sleep soundly. Hore ke tlo robala ka Because I kgotso. trust the Lord. Hobaneng ke tshepa Modimo. Akasho ukuthi hayi mina the Lord has provided for me. Ungitshelile ukuthi ngibeke before. A o njwetsitse Modimo hore ke behe pele. But naye ukhona entweni. Empa le yena o teng hona But he moo. just decide I will not forget. forget O ka qeta ho ha ke no ukuthi lebala uNkulunkulu ungisusephi. hore Modimo o ntlositse kae. When you don't forget the miracles, Ha o sa lebale mehlolo nala uNkulunkulu akususe khona, hore Modimo o tlositse you kae. will never experience stress. Ha o no You will never experience depression. ha o no shebana le kgatello. Yandile i-depression, and I'm not denying ukuthi khona. Kgatello e But ngata. yandile kulesi sikhathi, the enemy is playing with our minds. E ngata nako e Ngoba ngata. siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu usisusephi. Hobane ra lebala hore Modimo o tlositse kae. Mawungakhumbula, you will see ukuthi le ebhekene nayo, he has the same power yokukhipha Ho kuyona. na le matla wa ho It is the same God okurescuile. Manje usukhohlwelani? Hobaneng o so lebala? Why are you going back? Hobaneng o kgutlela morao? uNkulunkulu uyalindwa. Modimo wa le. uNkulunkulu ulindwa ngokukholwa. Modimo o emela ka tumelo. Asimlindi sitatazela. Ha re mo emele re tatatela. Asimsizi masingalele. Ha re mo thusa re robetse. Asimsizi when we stress sithathu 1 sithathu 2. Ha re mo thusa re stressa re nka one But kapa sibuza two. uDavid ethi, "I will sleep soundly." Empa re utlwa David a re ke tlo robala ka In the kgotso. midst of famine, Hore ona maemong wa. in the midst of crisis, Hore maemong ona wa. uyadecide ukuthi, "I will sleep soundly." Hore ke tlo robala ka Uyazi kgotso. ukuthi uNkulunkulu umsusephi uIsrael. Uyazi ukuthi Modimo o tlositse Uyazi Israel. ukuthi njengoba la, it is by the hand of the Lord. Oh, jwalo le mo- And by the hand of the Lord sizophuma. Ka tswela Modimo Why do you now forget? Hobaneng re o lebala? Lezi zinto that they were using to sacrifice to idols. Ntho tsena ba di sebedisa Bebeyithathe kuNkulunkulu. Ukhohlwelani ukuthi you are what you are because of the grace of God? Wena o ntho ya Why can't you see past this pain? Asinqabi ukuthi bukhona ubuhlungu. Ha re hane wa Asinqabi that you are going through a situation. Ha re hane wena o feta But do not maemong. turn back uye zangomeni. O se ke wa kgutlela Do not morao. turn back manje usuyobuka izandla wena. wa kgutlela morao. Ungakhohlwa isandla sikuphile. O se ke wa lebala letsoho le o fileng. Do not forget. O se ke wa lebala. Zizofika iy'nhlungu. Bohloko bo tlo fihla. But Jesus has overcome the world. Empa Jesu sa hlotse lefatshe. Zitshele nje that I will never forget. E jwetsa fela hore ha ke no I lebala. will never forget ukuthi uNkulunkulu ungisusephi. Ha ke no lebala hore Modimo o ntlositse Uma kae. kubiza ukuthi ubhale phansi Ha ukuthi ubizwa uNkulunkulu ukuthi ukwenzeleni, ubhale phansi, hore you Modimo o write etseng, down. o Makubiza ngole. ukuthi wenze i-reference eBhayibhelini, Ha you bitswa do hore it. reference, ho etse. But make no mistake, O se ka etsa phoso. the same God owayekudlulise laphaya Yena Modimo eo a fetisitseng is the same mole. God namanje. Ke entse le yena Angeke Modimo. aze afike ayikhulule uIsrael. Ha no lokolla Bese ethi Israel. mayesefika kule ndawo bese ayamdedela. Ha ba sa fihla polekeng ya ba Akusizanga lutho ukuthi abantwana baka-Israel, they were sacrificing to other gods. Ha ya thusa hore bana ba Israel ne ba They were sacrifice ho stressing Modimo. njengawo wonke umuntu osuke evelelwe Ne inkinga. ba kgathaetse jwalo ka batho But kaofela ba simuza shebile uDavide maemo. ethi, "I will sleep soundly." Empa re utlwa David a re ke tlo robala ka Ngoba umthembile kgotso. uNkulunkulu. Hobaneng o tshepile Modimo. May you choose to trust the Lord. A ko nke qeto ya ho kgetha May you Modimo. choose to just believe. A ko kgethe qeto Le ya ho nto leyo dumela. yokukholwa isibiza ngathi singahlanya. Ntho ena ya tumelo e bitsa ka Sibona ngokuhlanya. i-evidence ukuthi 1 2 and 3. Re bona evidence ya hore ke Kodwa one, two, umeseshile ezwini lakhe. Empa yena It is as good as done. So etsala Ngoba jwalo akayona indoda ukuba iqamba amanga. Hobane yena se monna wa ho bua Akayona umuntu ukuba ajike ezwini lakhe athi angeke Se ngisakwenza. motho hore yena a He fetole is lentswe la hae. God owakhuluma kwaze kwaba Ke khona. Modimo o na bua wa ntse wa ba le teng. Asingaqali manje simdoubt Ha re uNkulunkulu. se ka ra qala ra doubta Modimo. Akungathi masenginyukela bese Ha re uyamkhohlwa. se ka ra so nyoloela wena bo so lebala. Kuzonyukela khona ukunyukela. Ee, o tla nyoloha But wona. the same God okubekela Empa yena Modimo o beile is the same moo. God ozokwazi Ke ukukususa. yena Modimo o tla kgona Noma hore ngabe a o tlose. kuthiwa usuthandaza isikhathi eside. Hore so re rapetse nako e telele hakakang. Sebekubalela ukuthi ayisiside isikhathi. Se ba o balela ba re Kodwa sa uyambalela ukuthi kwaloko enginakho Empa njengamanje, ntse hore tse ke nang le sona it hona is by the jwale. hand of the Ke Lord. lebaka la letsoho la Modimo. Therefore I will sleep soundly. Jwale ha ke no lebala. Sikhethe njengoDavid ukuthi ngeke sikhathazeke. Kgetha jwalo ka David hore ha o no kgathatseha. uDavid at the beginning of Psalms 4 David pele ya Psalms 4. Akaphiki ukuthi there's a crisis. Ha hane hore He maemo a teng. acknowledges the crisis to the Lord. Wa dumela hore mathata a teng. Athandaze athi ngizwe Nkosi A mangikhuleka. rapela re nkutlwe Modimo ha ke But at rapela. the end Qetellong he declares his trust o ile a declare tshepo ya kuNkulunkulu. hae. Asisho ukuthi yenza ngathi akukho. Ha re etsa ka re ha Kodwa ho. ungakhali njengongenalo ithemba. Empa o se ke wa lla jwalo ka Ungenzi ngathi wena ukaze umbone uNkulunkulu ekuwelisa. Ungenzi ngathi akaze umbone uNkulunkulu ekususa from point A to Ke wa point etsa B. ka re ha o soka wa bona Modimo wa tlosa Ungenzi kwa ngathi wena. uNkulunkulu akaze akuphi igrosa namhlanje awusanayo. Modimo ekare ha so Ungenzi ka o fa ngathi awukaze umbone kwenzela okuthize. Ka etsa ka re ha o soka wa o fa He se. He's still the same God. Tsa tshwana le pele. Amen. Masingena to the book esifundile namhlanje ka Second Chronicles. Ha re kena bukeng ya Second Chronicles. UJehoshaphat is a king in Judah. Jehoshaphat ke morena ko Juda. He's a king in Judah elandela imiyalo Ke kaNkulunkulu. morena Juda a latelang moyalo wa Modimo. We see him appointing leaders Re mmona a beha batho ba tlo ba ukuthi hola. abahola abantu ngobuhlakani Hore batho ba tlo ba hola ka bo nangokuzwa uNkulunkulu nangokusaba uNkulunkulu. ka ho tshaba Modimo. And so kuyenzeka ukuthi uJehoshaphat esahleli kanjalo kumnandi So etsahala hore Jehova a ntsa dutse jwalo le abese monate. kuqhamuka the Moabites Bo so hlaha and the ma-Moabites Ammonites. le ma-Ammonites. These are the people abembewembi Ba ke batho ne ba le batho ba abazaleka kabi. ke batho ba hlahileng hampe. Bazaleka, they were not in the plan of God. Ba hlaha ba se le planning ya Modimo. Bayisizwe esivela kubantwana bakaLot kanye noLot. Ne le setjhaba se hlahang ho bana So ba Lot. obviously they would want to come and destroy the peace yabantwana Jwale ne tla bakaNkulunkulu. ba tlo batla ho feta ba tlose kgotso e leng bana ba Modimo. Uma befika kwaJuda Ha ba fihla mona Juda, bezohlasela ba tlo lwana. abakwaJuda batshelwa sebesendleleni Bana ba Juda ba ba jwetse hore se ba le ukuthi tseleng. they are here. Hore se ba le teng. There's no time to prepare. Ha hona nako ya hore ba There's itokise. no time to strategize. Ha hona nako ya hore ba plane. Instead of ukuthi uJehoshaphat abize ihlakaniphi, the advisors. Hore Jehoshaphat a bitse batho ba bohlale. uJehoshaphat umemezela ifasting. Jehoshaphat o memeletsa ho uJehoshaphat tima uthi dijo. asike siyomfuna uNkulunkulu. Ha o lo batlang Modimo. Jehoshaphat in all his splendor and wisdom and Jehoshaphat majesty. ka bohlale ba hae kaofela. Wayengakhetha ukubiza abantu ukuthi senze Na tlo njani. kgetha ho bitsa batho hore Ngoba ba we jwang. do have a tendency yokuthi masivelelwa inkinga Hobane ha re hlahelwa ke mathata, siqale sifone sibuza abantu. Siqala re foune pele re botse Siqale batho. siguglishe ukuthi what to do makunjena. Qala re shebe hore re etsa jwang ha Ethi ho umuntu tje. sengizame konke sekusela umthandazo. Motho wa re se ke lekile kaofela, But se ke we se see fela. uJehoshaphat Empa re bona Jehoshaphat. eyinkosi prioritizing the E le Lord. morena prioritize Modimo. Upon hearing A sa mo utlwile. ukuthi there is war that is coming, Ho na le ntwa e tlang. he goes to the temple of the O Lord. ya ka hara ntlo ya He Jehova. proclaims a fast all over O Judah. jwetsa batho hore ba itime Uthi dijo. kuNkulunkulu, uNkulunkulu wethu Modimo wa rona. uyandlala into ababhekene Wa nayo. sheba mathata ka He tsela ya ba doesn't shebaneng le ona. deny the crisis at hand. Ha hane mathata wao. Uthi asinawo amandla, O re ha re na matla. asazi, Ha re tsebe. kodwa sithemba wena. Empa re tshepa wena. Ake sibe uhlobo labazalwane Ha ke re beng mofuta wa elithi bazalwane. before you speak to someone else, Ba reng morao ho rona ho bue le batho ba prioritize the bang. Lord. Beha Modimo Ungathi pele. ngoba suhlulekile usuthi ake ngiye esontweni O ngiyobona. seke wa re so hlulekile hore ke Uya ke- prioritize uNkulunkulu. Modimo mo beha Uthe pele. ezwini lakhe seek ye first Hore lentsweng la hae sheba mmuso wa his hae pele. kingdom Mmuso wa and hae. all these things shall be added. Kaofela ntho tsena di tla o etswa wena. uJehoshaphat understood Jehoshaphat na utlwisisa ukuthi for me to have victory hore nna ke kgone ho I hlola. must seek the Lord. Tshwanetse ke shebe ke batle Modimo. NjengoDavid uthi mhlangesabayo Nkosi. Jwalo ka Davida re mohlang ke Ngiyothemba leka Modimo, wena. hore ke tlo tshepa wena. Whenever you are afraid, Ha o tshaba fela. seek the Lord. Sheba He will Modimo. surely deliver you and he will answer you. Yena o tla o lokolla o fe karabo. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says they pray and then the Lord answers them. Modimo a ba araba. uNkulunkulu uthi, do not be afraid. Hore le seke la tshaba. Do not be Le discouraged. seke la nyahama. For this battle Hobaneng ntwa ena is not yours. ha se ya lona. Whatever that you are facing as a Christian, Kaofela shebaneng le sona le yazi bazalwane. ukuthi it is not yours to fight. Tseba hore ha se wena o Kodwa lwane. izophazamisa lento oyikholwayo wena noNkulunkulu. Empa e batla ho phazamisa ntho So eo wena o e therefore kgolang it is Modimo. not yours ekaNkulunkulu. Jwale ha se ntwa ya hao ke ya Kube Modimo. kuthiwa the Moabites and the Ammonites Ha no thwe Mamoabites le afika Ammonites. amnqoba uJuda. Ana fihla a hlola Kwakuzoba Juda. khona ifear kwamanye ama-tribes. No tlo ba le tshabo Ukuthi if ditjhaba tse uNkulunkulu ding. engabakhululanga Hore Modimo ha se ba kusho ukuthi lokolla. nathi asiyeke lento yokukholwa. Ho tjho le rona ha re tlohele So tsela e whatever battle and trial you face, Jwale kaofela ntwa o shebaneng le akuyona yona. yakho kodwa izokususa kulokukholwa. Ntwa ya hao e tlo batla ho tlosa ho tumelo ya hao. Izoshintsha lokho okucabangayo ngoNkulunkulu. Batla ho fetola seo wena o se nahanang. Izoshintsha lokho okwaziyo. Batla ho fetola seo se Sathane tsebang. ufuna umdoubt uNkulunkulu. Satane o batla ho nyahame. Ukuthi ukuvumele Hore o kanjani dumetse jwang. ngibe ngiwumntwana Ke le wakhe. ngwana wa hae. The battle is never yours. Ntwa ha se ya The hao. moment you realize ukuthi Akuyona yakho lempi. Ha o bona hore ntwa ena ha se ya You will hao. be able to declare as O David, tlo qala o declare jwalo I ka will sleep Dafide. soundly O re tlo robala ka kgotso. and in peace. Le ka kgotso. So we are unable to be at peace Jwale tshwantse ha re kgone ho bana le kgotso. when we personalize inkinga. Ha re shebana le mathata. When we say, "This is my problem," Ha re ke mathata wa ka then we wa. will never be at rest. Ha o no bana le Ubaba kgotso. always say that everything starts in the spiritual. Kaofela ntho e qalang e qala So semoyeng. yonke into iliwa emoyeni. Kaofela ntho e lwana So you semoyeng. cannot fight with flesh and blood. Jwale ha o no kgona ho lwana ka Kodwa nama kumele le madi. uyibhekise kuNkulunkulu. Empa shebela ho Modimo. Uthi yilwa nabalwa nami. Hore lwana le ba Hayi ukuthi lwanang. mina ngizoyilwela. Eseng hore nna ke tlo e Kodwa lwanela. wena yilwa nabalwa nami. Empa wena lwantsha ba ba lwantshang. The moment that you realize Ha o qala o bona ukuthi the battle is not yours, hore ntwa eo ha se ya hao. but it is the Lord's, Empa ke ya Modimo. you will remain in peace. O tlo dula ka Ngoba kgotso. njengoJehoshaphat Jwalo ka Jehoshaphat. wambikela uNkulunkulu all the details O ile a jwetsa that are Modimo happening. hore ho etsahalang. Wase wathi the battle is not yours. A re ntwa ha se ya hao. The battle is not yours. Ntwa ha se ya hao. It is the Lord. Ke ya Modimo. Yeka ukuyibeka kuwe lento yokuthi abantwana bakhe abakulaleli. Yena o e beha ho wena ntho The ya hore ba tla battle ba is mamele. not yours. Ntwa ha se ya hao. Izophazamisa ukuthi wena ukholwani ngoNkulunkulu. Izophazamisa ukuthi wena udumela Izokwenza eModimo. baseceleni kwakho bakuquestione. Izokwenza baba Ukuthi u-automatic njengoba bakubuze. uthandaza ngo-12 kwenziwa yini ukuthi abantwana bakho benze Jwalo nje? o rapela ka 12 The hobaneng ba tla ba battle is not yours. Ntwa ha se ya It hao. belongs to the Ke ya Lord. Modimo. Uthi ningazilweli nina nothula. Hore le se ke la e I lwanela will lona fight tholang. for you. Ba tlo o lwanela. The moment you realize Ha o ukuthi qala ho yonke into eze kuwe, Hore kaofela ntho e it tlileng is ho wena, not your battle to ha se fight. ntho ya hao hore o lwanne. You will live at peace. O tlo dula ka kgotso. Hallelujah. Hallelujah. The Lord tells them through this prophet ukuthi Modimo wa ba jwetsa ka mohlanka you wa don't hae have to fight at all. hore ha la tshwanetse hore le lwane. Position yourselves. E emeleng. Stand still Emang. and see the salvation of the Lord. Le bone pholoso ya Modimo. Iloko okufunakala kithi Ke seo se batlahalang ezabazalwane. ho rona jwalo ka To bazalwane. position yourself. Hore re emeng. Stand still Re emeng re and you tiye. shall experience Ene re tlo kgona ho the bona salvation of the Lord. pholoso ya Modimo. Hallelujah. Hallelujah. Asimkholweni uNkulunkulu. Ha re mo tshepeng Modimo. Mighty position yourself. Ha re emang re tiye. Ayikho into ekuthiwa uNkulunkulu usiza abayisizayo. Ha o iyo ntho eo The moment thusa ba e usayisiza thusang. wena uzokuyeka. Ha o ithusa wena o tlo Ukuze tlohela. ungasho kusasa ukuthi nami ngamsiza yazi O uNkulunkulu. se ke wa re ka hosane Ngaya ke ile ka lapha ngase thusa. ngaphinde ngathandaza. Ke ile ka ya mole ka And qala then ka he rapela came hape. through. And then a nthusa. So sizohamba utshela wonke umuntu ukuthi iya lapha and then bese O so uyathandaza tlo and then it tsamaya will o jwetsa happen. batho kaofela hore yang kwa. But if you realize Empa ha o bona ukuthi uthi nje yena stand still, hore yena o ema o that tiye. is your position. Ke position ya hao eo. Hallelujah. Hallelujah. Ekuseni ke before they go to battle, Hoseng ba so ye ntweng, he says to them, o re o bona. "Believe in the Lord your God, O re tshepang ho Modimo and wa you will be lona. established. Lona le tlo kgona hore le eme le Believe tiye. in his prophets, Tshepang ho di-prophet tsa hae. and you will succeed." Le tlo tswela pele. Akukho umsebenzi esinawo ngaphandle ukuthi simthembe Ha hona uNkulunkulu. mosebetsi re nang le ona ka ntle ho hore re Believe tshepe ho the yena. Lord your God, Tshepa Modimo wa and he hao. will come through for us. Yena o tla hlahela. Hallelujah. Hallelujah. Uma ethi take your position, Ha re nka position ya hao. uthi release the worry O re tlohela ho kgathatseha. and know that I am with you. O tsebe hore nna ke na le wena. If uyazi ukuthi awedwa, Ha o tsebe hore wena ha o le mong. uzobhekana nayo leyo O tlo nkinga. shebana le mathata wa hao. Ku-rest mode. O le ka kgotso. Ngoba you have taken to heart le nto ayishilo. Hobane o nkile pelong ya hao Uma ntho e lokileng. uJehoshaphat ebabiza ekuseni, Ha Jehoshaphat a ba bitsa ethi hoseng, believe. a re tshepa. Uyazi ukuthi ngeke yenzeke le nto. Wa tseba hore ha e no Uma etsahala ezohamba nabantu abamdawuthayo Ha e le uNkulunkulu. hore o tlo tsamaya le batho ba Uma ezohamba nyahameng. nabantu abasafuna o-plan A no plan Ha e le hore o B. tlo tsamaya le batho ba tlo batla That plan is A le why plan it is B. important that you check your circle. Ke ka hoo o tshwanetse hore wena o shebe Ukuthi batho ba mawuthi wena batletseng. siyothandaza bona bethi asimanifeste. Hore ha o lo rapela bona ba re ya Uma uthi manifest. let us declare the word bathi bona senze law of attraction. Wena o re ha re Then the declare. Lord will pause that thing. Modimo o tlo emisa. Ngoba manje sebezothi nabo into yethu esiphumelelisile. Hobaneng le bona ba tlo re ke ntho ya rona. So Jehoshaphat ubona kubalulekile kuye ekuseni Jehoshaphat hoseng o bona ho before le they go bohlokwa for battle. hore ba so ye ntwaneng. Believe in the Lord. Dumelang Modimo. Sitsheleni ukuthi sizomkhola uNkulunkulu singabi nokunye. Ijwetseng hore re tlo tshepa ho Modimo. Singabi namanye amaplani. Uthi uphambi kwethu, relax. Ha o ntwa ha Uthi eyo. manje asekusele ukulwa nengqondo yakho. Gona jwale o lwana le kelello ya Cause your hae. mind to believe Lwana le kelello ya hao. kulokhu akushilo. Ho se a se buileng. And as Judah you will be established. O tla ba established mo Uthi wena. believe in his prophets O re dumelang tshepang baprofeta. and you shall succeed. Le tlo tswela pele. The Bible is very clear. Bibele e clear Ukuthi haholo. uNkulunkulu akenzi lutho Eo Modimo ha etse selo. engakhulumanga nabaprofethi A sa bakhe. bue le baprofeta Why ba would you not believe a word Hobaneng o sa dumele ho from the lentswe? prophets of the Lord? Le hlayang ho baprofeta ba Makusho Modimo. yena ukuthi believe and you will succeed. Tjho yena re dumelang le tlo tswela pele. Ekuseni sekukhulunywe konke. Hoseng so buile. uJehoshaphat uzothi believe in the Lord your God Dumelang ho Modimo wa and lona. you will be established as Judah. Le tlo ema le tiye jwalo ka Nanoma yini Juda. obhekene naye ekuseni. Tjho yena o shebaneng le You and the yona. Lord know kuphela. Ke Modimo fela. Kodwa ngizothi believe in the Lord your Ke tlo God. re dumelang Modimo wa Uma ethi hao. this battle is not Ha re yours. ntwa ye ha se ya hao. Indeed, this battle is not Ka yours. nnete ha se ntwa ya hao. Just position yourself. Wena ema o tiye. Stand still. Ema o tiye. And you will see the salvation of the O Lord. tlo kgona ho bona pholoso ya Modimo. Ungasakhali anymore. O seke wa lla. Ungasabali ukuthi sesiside kangakanani O seke wa isikhathi. qala wa sheba nako o se e Uma fetile. njengohlanya Empa jwalo ka ukuthi lehlanya. ngizokukholwa kushilo. Hore ke tla dumela o builwe. And you shall see the salvation of O the tla Lord. kgona ho bona pholoso ya Modimo. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi lakhe. Lentswe la hae le re He gathered worshippers. o ile a kopantsha batho ba tlo mo Wabiza rorisa. ama-worshipper wathi mawadumise. A kopantsha batho ba tlo mo Lithi iBhayibheli rorisa. the moment they started shouting Ebile ga ne ba qala ba weletsa. kwakhozeka i-havoc Wa bana le havoc. in the enemy's camp. Ho dira tsa bona. Lithi ama-Moabites nama-Ammonites Ebile re Mamoabites le Maamone. ahlangana alwa nesinye Ba isizwe. ba kopana ba lwana le setjhaba Athi se seng. mayeqeda asizana ukubulalana Ba wodwa. hane ba qeta ba That is what happens when you just believe in the Lord. Ho etsahala jwalo wena ha o What dumela ho mighty take Modimo. your position? What is the position of prayer? Ha o nka position o The re position of rapela. worship. E se e le position ya ho rorisa. Umususa umcabango yakho. Ha o tlosa unana wa hao. Ususa your focus on your problems. Ha o tlosa unana wa hao Usuke mathata a uphakamisa hao. uNkulunkulu phezu kwama-problems O phahamisa akho. Modimo hodima mathata a Uwatshela hao. wona ukuthi you are not bigger than my Tlosa God. mathata a hao, wena o moholo ho Yes, feta Modimo wa ka. nibaningi nizizwe ezintathu Eh, ke ditjhaba tse raro against Judah. tse shebaneng le But we Juda. will no longer stress about you. Empa re no kgathatseha ka lona. Sizodumisa lo mkhulu kunani. Tlo rorisa yo moholo Kuthiwa ho the lona. moment they started shouting, Ha ne ba qala ba weletsa. qala bemdumisa. Ba qala ba mo Bathi rorisa. give thanks to the Lord Ba ba leboha for his Modimo. faithful love endures forever. Tshepala wa hae le Kuthiwa rona. they kept on singing. Ba re ba qadile ba rorisa. Babedumisa ngapha. Ha ne ba rorisa ka uNkulunkulu uyabalwela. Modimo wa ba lwanela. The Lord was causing confusion. Modimo o ne a tlisa confusion. Ezitheni zabo. Dira tsa bona. Sasizana sabulalana. Ba qala That is what God does. Modimo wa etsa jwang? Umuntu othe mina ngikuthembile. Ha motho a re nna ke o tshepile. Bona ngingaboni. Bona kapa ke sa o Kodwa bone. ngiyakuthemba Nkulunkulu. O tshepa Modimo. Ikhona impi yanginqabi. Eya, ntwa e teng ha ke Kodwa phezu kwayo khona wena. Empa ho yona o na le wena. Besingamthemba uNkulunkulu ekuseni. Tshepa Modimo hoseng. Bona izitha zikuhlasela. Bona dira di teng. Zikusurroundile. Uthi, but I'm gonna trust the Lord. Hore ke tlo tshepa Modimo. Kuthiwa they kept on singing. Ba re ba qadile ba tswela They pele ba kept on rorisa. worshiping. Ba rorisa. That is the position uNkulunkulu afuna siyithathe. Ke yona position Modimo a batla re e nke. Eyokumdumisa. Ke ho mo rorisa. Kukuhle Ho le kukubi. hotle kapa ho le That is hobe. our weapon. Ke yona weapon ya Masithi rona. mkhulu wena Simakade. Moholo wena Simakade. Mkhulu uyababazeka. Moholo wa babatseha. Phezu kwezimo zami. Mathata wa Mkhulu. O moholo. When you are gonna decide in your heart, you are no longer going to think about your problems. Kodwa uzomphakamisa ngoba emkhulu. Hayi ukuthi ngoba uyabona sekuyalunga. Awusaboni lutho kodwa umkhulu Simakade. Nasebusuku namhlanje angizocela ngizothi uphakeme. Hoseng kajeno ha ke no kopa ke tla Nasebusuku namhlanje angizokhuluma amaningi ngizophakamisa ubukhulu bakho. Kajeno ke tla phahamisa boholo. Iy'ngelosi zakhe nathi. Jwetsa mangelo e Ungasilwele. Our only position is to stand. Hobaneng position ya hao Sithi ke wena wena. wethu ufanelwe ludumo. Wena o tshwanetse Wena ke wethu inkosi ephakemeyo. Wena kaofela o Wena okhona khona. Osazokuba khona. Ha o so ba na le ba mong. It's the moment they worshipped. Ba ne ba ntse ba rorisa. An ambush happened in the enemy's camp. Ba re wa ba na le ambush ho dira tsa bona. Kuzoyenzeka an ambush in your enemy's camp. O tlo etsa ambush ho dira tsa hao. When you will just decide, Wena nka qeto I am fela. going to worship the Hore Lord. ke tlo rorisa Modimo. uJehoshaphat wavuma. Jehoshaphat o ile a dumela. Wathi ingaphezu kwethu lempi. A re ntwa ena e ka hodima Mhlawumbe matla a ukuba rona. babazumanga. Mohlomong ka ba He was going to train soldiers. Ba tlo kgona ho Athi ba ayasambe siyoyilwela. A tsamaye re But ba wamelana ne-reality wathi baningi. Empa shebana le reality. Asazi. Ha re tsebe. Kodwa sithembe wena. Empa re tshepile wena. Bamemphakamisa. Amphakamisa. Bathi umkhulu Simakade. Modimo. Bathi uthando lwakho. Endures forever. Abasakhulumi nangempi ukuthi silwele Jehova silwele cha. Bayamdumisa kuphela. Iy'ngelosi zakhe they take positions. Banka position Iy'ngelosi zakhe they take position. Mangelo ya nka position. Kwenzeka i-confusion in the Wa ba na enemy's le camp. confusion ho dira tsa bona. Uzomangala O tla makala. ukuthi kwenzeke kanjani. Hore ho etsahetse jwang. Namhlanje khetha. Kajeno nka You're qeto. not gonna spend any more time. O seke wa nka nako. Ukhala ubalisa. O lla ntse o ba Yes, zikhona iy'nkinga Eh, yebo. mathata teng. Ziningi futhi zingaphezu A kwakho. mangata ebile na Kodwa ilapho angena khona uNkulunkulu. Impallela ho Modimo. Ila specialize khona uma usuthe I have come to the end of Ke mo myself. Modimo a specialize Anginawo teng. amandla mina. Sena wona matla. Uthi uJehoshaphat asazi. Jehoshaphat o re Kodwa wena uyazi. A wena o ya tseba. That is our position uNkulunkulu ayifuna Ke kithi. yona position Modimo a e batlang ho rona. Akukho la si-expecte khona Ha hona moo re lebeletseng teng. ukuthi siyilwele. Hore re lwanele. Jesus has come Jesu o tlile. and conquered all things for A us. hlola ntho tsohle for rona. uJehoshaphat only gave them one instruction. Jehoshaphat a ba fa fela molaetsa o Believe in mong. the Lord A re dumelang ho and you will be Modimo. established. Mme le tlo kgona ho Ukugxila tiya. kwethu Ho tiya wa rona. kusekuthenini sikholwe. Ke horeng rona re dumele. Will you take your position O namhlanje? tlo nka position ya hao kajeno. Ake siye kuba abazalwane who are constantly anxious. Ha re tloheleng ho ba bazalwane ba Singabi tshabang. kuma-statistics sokuthi abazalwane they are the most anxious. Re na le di-statistics They tsa are the hore most bazalwane ke bona ba depressed tshabang. because they don't have ama-resources. Ke bona ba nang le kgatello hobane ha ba Kodwa na ake letho. sibe ngabantu abazothi inkosi angazi. Empa ha re beng batho ba Yes, tlang I hodimo ha am re tsebe. anxious. Eya, ke a Yes, tshaba. I do feel 1, 2 and 3. Eya, ke utlwa se Kodwa le sela. njengoJehoshaphat, Jwalo ka I come Jehoshaphat. to you and declare, Ke shebela ho wena ne ke angazi, ditsela. but I trust you. Ha ke tsebe empa ke tshepile ho wena. Your position is prayer. Position ya hao ke thapelo. Your weapon is surrender. Weapon ya hao ke And your Weapon weapon is yena. worship. Weapon ya hao ke hore wena o rorise. Ebese uyalala umthembu O bo so uNkulunkulu. robala o tshepile Ebese Modimo. uyabuka ngeke akulwele O be yini. so sheba hore ha o no lwanela There is na. absolutely no situation Ha ona maemo enkulu edlula uNkulunkulu. a maholo ho feta Modimo. Uma singamkholwa, Ha re sa mo dumele ho yena. we are undermining his ability. Re shebela matla wa hae fatshe. Yingakho ezokuyeka until you renew your mind. Ke ka hoo o tlo tlohela bo Until ingqondo yakhe ingasanawo amazwi wokukuthoka back. bo fihlele hore kelello ya hao e sa kgone ho bua. Yokukuphikisa ukuthi this is what God said. Hore Modimo o re tjena. Hallelujah. Hallelujah. Sengivala, may we all stand Se egameni ke kwala kopa likaJesu. kaofela re emeng ka maoto. Hallelujah. Hallelujah. There is a man sengivala eBhayibhelini Ho na le monna Bibeleng. okuthi ubaba womfana. Ba re ke ngwana moshemane. Ke ntate wa Umfana moshemane. wayenama-fits. Moshemane a nang le di-fits. Lithi iBhayibheli ubaba wamletha kubafundi Bibele re ntate wa misa ho and they barutuwa. couldn't help him. Ba hloleha ho mo thusa. Wafika uJesu. Jesu a fihla. Wamchazela sonke isitori lo baba. A mo hlalosetsa molaetsa kaofela Wasethi ntate eo. if you can, A re ha o kgona. please heal him. Ke kopa o mo Ebesethi fodise. uJesu if you say if I can, Jesu o re ha o re ha ke ka kgona. you must know that anything O re tshwantse o tsebe hore is possible for the one who believes. ntho tsohle di a etsahala ho ba ba And then lo dumelang. baba cried out. Ntate yena a Wathi, "Lord, I believe, A re Modimo ke a dumela. but help my unbelief." Empa thusa o sa dumele Sengivala wa ka. namhlanje, I want us to pray Se ke kwala kajeno ke batla with re abantu rapele. abathi, "Lord, I Le believe, batho ba reng Modimo but ke a help dumela. my unbelief." Empa thusa o sa dumele Yebo, wa ka. umzalwane weza la kuhlangene khona Ee, uJesu. o le mzalwane o He ile a fihla Jesu recognizes a ukuthi my faith is limited. kgona ho bona hore tumelo ya hae Kodwa ya lekana. mayewuletha kuJesu, Empa ha ba mo tlisa ho Jesus Jesu, was then able to save umntana wakhe. a sa kgona hore Jesu a thuse ngwana wa hae. NjengoJehoshaphat Jehoshaphat wayethempelini, wathi uma ebhekana nenkinga, he went straight to the temple of the Lord. A ya ntlong ya Jehova na shebana le Nathi mathata. namhlanje, Le rona kajeno may we come in his temple. ha re tleng ntlong ya May hae. we kneel before him. Ha re kgumame pelo Sindlale konke okusey'nhliziyweni re zethu. mo jwetse kaofela re tse Kunezinto lekang esibhekene ho nazo na le ntho re shebaneng le that tsona only we know about. e leng hore Ezaziwa yithi kuphela. tse tsejwang ke rona fela Ezaziwa abantu esisondelene nabo tse kuphela. tsejwang ke batho re atometse le Ebandleni bona. angeke besibone ukuthi sibhekane no-1, 2 and Ba bang 3. batho ha ba no bona hore re shebana le Kodwa tsela tsena. masisendaweni yokumkhonza, Empa ha re ka hara we poleke have ya hae, come to the right re place. tlile polekeng e lokileng. Khona into ekuhlulayo Ha hona namhlanje. le ntho e o hlolang This is kajeno. the right place Yena ke poleke e to come and kneel before the Lord. ya hore lo kgumama pela Ukuthi Modimo. Nkosi ngiyahluleka. Hore Modimo ke a hloleha. Nkosi anginawo amandla. Modimo ha ke na matla. And then trust in the O Lord. ba o tshepele ho yena. Believe in the Lord. Dumela ho Modimo. Ume eqinisweni. O eme nneteng. Alishilo. A e buileng. And you will see the salvation of the O Lord. tlo kgona ho bone pholoso ya hae. Amen. Cela sishaye izandla samukele ubaba wethu.